ri se ri ya. O chini jaga no chung ri se ri ya. Bru ni jor chung Bru se system ri ya. O Bru ni jor chung si system kau ri ya. Oro jaga no chung no ri se ri ya. Sorkar no khe chung oro jaga bo thoi ri nai. Sorkar no khe chung oro jaga bo thoi ri nai. Ro chini tausi amang no chung bini yak wo pai ri ya. Bo tausi amang no bo chini jaga no chung bini yak wo pai ri ya. Bo tausi amang chini se. Bo tausi amang chini se. Bo tausi amang chini se. Bo tausi amang no chung turi jon khe se khe ri ya. Khe se khe ri ya, khe se khe ri ya. Bo tausi amang chini se. Boro jaga bo chung dorkar no khe thoi phuri nai se. Chung le bo chini mma tausi amang chini mpha no le chung le yak se kar ya. Pran phori nai, thoi phori nai. Ro jaga no pran phori nai, thoi phori nai. Yak se kar ya. Boro wo chung ksung ksung tongsa phaimo, bo se chini jaga, bo se chini pata, boro se chung pata tongmo, chung turi jon pho chung kheri mai ya boro le jesuh pho. Je kuno sorkar bai, je kuno civil society ya, tre tre society no pho chung le, bo jaga no le chung le sarao ye rimai ya, bo se chini cháthai, bo se chini tongthai, bo se chini bsu bsa, ksung ksung bora rasi. Are ong bai ye chung le boro se 14 pri tongsai phaimo bai bono le chung le ekdom sarao mai ya, jang thanngkhlai bu toima, jang phaikhlai bu turi jon thanng khe chung chini bsu bsa rao basa boro pisa tongnaima brouh le chung le tma khe chá nai. Are ong bai ye boro chini sobche chini Dumburnagar elaka khe gorib ni elaka se, are ong bai ye chung le houh chánai snang wo chung le boro se bagan phosol bo khe ma chálai janai, chung le boro se thoi yo, achai yo, thoi yo, achai yo, thoi yo, achai yo. Are ong bai ye chung le bono le sarao mai ya, je kuno pho society wo phai thou, chung le bono le yak kar mai ya, thoi ya nai klái khe chung boro no joto no, boro chini jang purbo Kalajhari area ni brouh le ro jaga no thoipai si nai hing ye, tini boro to ang bahcha ye, nrao joto no tini boro tongnaima brouh no ang sa ye, chá ye, khuinang sei. Bahcha ye taoh wo sa tongmo, bo zaga ni mung le tma phi? Bo zaga ni tini yo ang bo bahcha ye kau sa tongmo khe, bo khe Tausi Hamoi. Are ong bai ye tini yo aini sningmung khe, aini mung khe Khogendro Reang, aini apa ni mung khe Birjo Kumar Reang, achu ni mung khe Thanarai Reang. Thanarai hing ye je zaga wo mung thanng tongmo Thanarai para ni, Thanarai ni msu ang. Aini ponchayat khe Kalajhari ADC village, tini jora wo. Tei sub division? Sub division khe Gandachara sub division. District Dhalai. লাঙল দিয়ে দি ডুমুর বান পর্যন্ত আমি না দিব। না দিব। নহলে বীরগঞ্জ এলাকা। করিব, করিব। বীরগঞ্জ এলাকা, লাঙল সিবিনি। আমি না দিব, না দিব। ডুমুর বান পর্যন্ত আমি না দিব। না দিব। নাহলে রক্ত আমি দিব। দিব। জীবন দিব। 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 না দিব। না দিব। না দিব। Banglaimo le sbo bai kau banglai mi? Kau banglaimo khe chung khe jang bo Gumoti side ni Paharpur ni thing Reang rao bai no. Norok khe buktui side ni? Chung khe jang bo Raima Valley, Gondasora ni chung khe Bru rao. Taoh wo nrao simana phelaimo le brao jang phaiphi mi de, nai le nrao de thanngsi mi de, nrao ni keha khaukchuimo ma tong le koi. Abo brekhe khaukchuilai mi abo no se sa di. Abo khaukchuimo khe kmang mi, brao khe purbe khe bo Paharpur pho ongphong ya bo mung le. Taoh khe brao bo chini kati dei se brao location khe tina thanng bai ye, bo se khaukchui ou. Chung le thanng pho thanngkhlai ya, bo mui hadu dei le chung le aja le samung pho kroi, jang bo mui baikhlai se tong, chini tuiba le kati dei khe se, achu achu sung, amo apa achu sung tui nungmo, abo tuisa dei se brao le location se khau khe. Abo karon no chung bichar lai ha, aphuh khe brao sa ou, bo location time khe ma le bisi somoi nang ya. Bisi somoi nang ya hingmo le, taoh le, bsa baluh phi ya, te ma le taoh le phatta se kroi phi kha. Te ro se patta banao ni, ma banao ni, hing se taoh khe brao khe ong thanng mani karon no, chung brao bai birudhi khe mang ha taoh wo. Khe bo Tausi Amoi tui ye nrao bichar achar rao le ong de onglai ha? Bichar onglaimo le panch bar, soi bar mo se ka tong ha chung, taoh ong jora wo. Last te wo khe, bichar onglai tangmo khe, Purbe location khe pai ye part bono hing samo ni kau bai no. Chung khe brao hing yo chung no phai di takhu rao pal se khelai na. Hing khe chung khe ro part banao khe chung le cháthai le kroi kha. Boimai ya hing ya o jokhon pho hingmo no. Boimai ya hing no bar bar brao bai bichar lai ye. Last te bichar khe buktui yo mang lai khe le chini Kalajari town hall wo khe chung bichar abo ni khe tre le onglai ya. Abo khe ta samo jang Gumoti ni keha ta sa di ADC ni montri Doli Rong Reang keha tong ou, chini Raima, Chuchuli Raima Valley ni keha Nandita Reang MLA bung maha. Brao knoi no chung jang bai jang bai houhgra ba hing ye chung le brao no ring ye. Aro wo bini khe bo chári mai ya, chung no ring ou, bai khe ye, ajang tola ni pho aphuh wo, ta sa di, chini somaj ni chudri rao pho bangma phaimo no. Phaimo se, aphuh wo bo, ta sa di chung no, muha chung no, somosya no somadan khe janang ya. Hing khe chini, jani chini no so ou, nang le kma jang chini khe ri ya, ri ya no hing yo pho. Hing khe brao khe, ta sa di, ya kari ya pho hing ya, ta sa di, tre sa di, ri ya pho hing ya, ya kari ya pho hing ya, lai ya pho hing ya. Aphuh khe chini aphuh wo keha knoi cheha rao kla thanng ou. Chung le kho khonoi chandal khangphi se nang doctor houhgra houhgra rao no, somaj ni chudri doctor rao no pho chung ye, ringphimo le, chung no bo somosya to somadan le, hoito nang mai ya. Purbo Kalajari ha rao hoito nang Poschim Kalajari mai ya. Abo thaya khna man ba panda se abo le bichar nai se. Last ni bichar bo khe. Abo last ni bichar wo khe kuno bo nrao ni baoh panda wo khokchima rao kuno ma tang khe yaku salai ya de. Last ni bichar wo chung le khnaruh ya, jang achouh re ma tong mi, aphuh wo chini bkha ni chrai khnai rao no, ongnai ya no, yak karnai hing khe yak noi sa nang pho. Tai yagu chung khnamo ni kau. Abo Bru society rao na, brao ar khe sa nang pho aro committee ni brouh, keha knoi khe, bo bai le birodhi kha khe tang le, chanai ya hing brao sa pho chung to khna ya jang, pa jang houhgra ba. Ang bai ye, chung le. Aini takhu Srangchati Media, akhe Khamsong TV channel ni media takhu rao no ang khakchangma yaphaih ou. Kalajari, Purbo Kalajari, chini Kaubru bai khe Tausi Amoi hathái hing ou. Bo hathái yo khokchoimo phaimo ni karon wo chung tini yo ma kthunglai ha. Sudu tini ya, skang 4-5 bosor tui ye jokhon brang civil society rao bo moing no dokol khe ni raisa phuh nching yo, chung bodei khe kthunglai ye brang no bar bar chung bada khe ha. Bo haphung le, bo hathái le chini mchoi-mchu tongnangmo, bortoman wo chung ro bo hathái ni kore wo no chung tongmo hing ye chung brang no mthaoh ha. Kintu poila wo khe brang kma hing sa ha, chung no boro wo sudu chung Bru ni ekta sriti laruh hing ye brang chung no field ni khe saphai ha, khe chung are pho chung loge loge no brang abo jokhon boro no eko stone kai ni phuh chini chung brang no mana khe ha, arphuh mani ya, taoh jora brang mani ya kho. Are mi thanngnai 2020, 22, 23, 21 boro ni somoi yo pho chung brang jokhon bo samo no chingsa ha hing khe, chung barongbar mthaoh ha. Chung mthaoh bo khe sa sluh di khe ong thanng ou. Arpho chung no saya mani, chung khe brang no song, bkha khula sa khe songlai phuh khe tmai sa ha brang. Chung le ro le sa, chini Bru ni sa sriti laruh dri khe nai se hing ye brang sa ou. Kintu taoh bo idaning no tma hing ye chung khnaphi ha. Jang Omorpur sub division ni brouh takhu rao, Bru takhu rao chung no sa khnari ha. Kintu Bru takhu rao baki brouh se sa khnari ou abo, bo haphaih no snam ni naithao suhthao beraithai khe ni hing ye committee khanai takhu rao le taoh pindo chung no clear ri babe, ma samung khe nai clear ri taoh pho chung official babe si ya khou. Kintu bini mkhu deing yo khnamo le, bo haphaih no tourist department bai krung ye, TNTR project. Chung bo haphaih no brang forest department ni je ekta doptor tong ou, TNTR department, brang no hate wo yaphaih ye, bo haphaih no pura tourist khe ye, dokhol khe ni hing ye brang taoh wo chesta la tong. Hing khe abo chesta lamo chung no khe sa ya. Karon chung khe bo haphaih no tourist khe ri ya. Mani karon khe chini sorkar jokhon chung no sara Tripura wo patta ri yag nai phuh khe, bo haphung hathái no no chung no patta ri yag ja ou, takhu rao. Bo Purbo Kalajari haphaih yo no Chakma, Reang khe kisu tre jat pho tong ou. Chung no ro patta ri yag ja ha. Patta ri yag phi ye, patta ri yag ye chung jan jan ni taoh wo chung sila pho baohlai ja ha. Chung government taoh rimo ni karon no chung jan jan ni sila baohlai ja ha. Baohlai ye chung kuno khaukchuilai ya. Chakma pho khaukchuilai ya. Chung Reang ching Reang pho khaukchuilai ya. Hing khe tre bini bai pho chung khaukchuilai ya. Chung ro wo bo Purbo Kalajari haphaih yo tongnai rao sudu Ojoida para ya, Ojoida, Sadhu Chandra, Thanarai, Iramoni, Uriham, Indrojoi para, hing khe Kinamohon para Chakma takhu rao pho tongpai ou, brang pho bo haphaih yo no patta mai ja ou. Abo ni karon wo tini yo taiphuh wo ek somoi yo Dumbur jolasoi wo chung no philakmo, bar bar philakmo chung le kláisa phaimo ni dukho ni karon se chung taoh pho philak si ya. Chung bibhinno sorkari chini ha no dokhol khe ri si ya hingmo ni karon se tini yo chung bo kthunglai ou, chung ma pho ma mthaohlai ou, bada khelai ou. Ma hing khe in future wo, bobisot wo chung le tongthai kroi nai, cháthai kroi nai, abo ni karon se chung boro aini takhu Bru society rao, Omorpur sub division ni Bru society rao, bo haphaih no sorkar no yaphaih ye, tourist khe ye, beraithai khe ye, khe ni hingmo chung abo boijamai ya. Mani boimai ya, tourist khe khe, taoh joto zaga wo nuh thanng ou. Nung abo tourist le poila wo le chung no keha lollipop, lollipop ni system se, sorkar jokhon bo no yak ron thanng phuh le, ro le chung le mungha iko khe chánma zaga kroi thanng nai. Brang se ong thanng nai, abo le sorkar ni se ong thanng nai. Chini, chung no sorkari patta rimo le chini le kuno mmung kroi thanng nai. Abo ni karon chung ma mthaoh ja ou. Takhu rao, ang nang no bises khe Paharpur, je bo Paharpur, Omorpur sub division takhu rao, Bru society ni takhu rao no ang khakchang mchu ou, akhe chini Bru somaj ni jara somajpoti hingnai rao no pho ang kau kchai mchu ou. Bo chung Bru bai Bru, bahaing bai mthoi, tini yo jang Paharpur Bru society ni takhu ong tongnai rao pho chini bahaing mthoi se. Aini achusong bai brao ni mchusong takhunoi rao se onek gbangma se. Are mi nang no ang onurudh khe ja ou, bo samung no thanngnai 2022 wo chung nang bai je Ramnagar town totha Kalajari, emne record Kalajari. Aro salaimo dei, nang last yo final nang chung no kau ri khuinangmo dei, tre le chung pho, bo dei dorkar khe phasi pho chung ro chánai. Abo ni dai le spong nai, chini Bru ni society ni somaj ni brouh rao no dai tong nai. Bru civil society rao no abo, boro jodi chini brouh khun thanng khe, abo dai le brao no ma la nai, chung le abo le lamai ya. Are mi nang bo zaga no, jodi chini bo kau no nang jodi khna tong haing khe, bo zaga no nang hadi ni tang thou, takhu rao. Are mi bo haphaih no bortoman wo chung je nuhphaimo, bagan khe chá khe se chini brouh le unnoti ong ou. Bagan sara chung le unnoti nuh ya. Abo baoh ye bo hathái no chung buskang wo chung bagan plantation khe man baoh wo no chini chesta lalai tong ou. Are baoh ye chung le bo le ma mthaoh ja ou. Takhu rao nang chini kau khna ya jodi ong ha hing khe, chung bai onek lorai ma khe nai na. Chung le kuno ain pho si ya, kanon pho si ya, chung le just chini ha, chung chini ha no chung rokha khe nai. Are khe ang taoh theha samchumo kau, ake phung ching yo chini mchu, aini achu ni mpha song, khungarai song, bsamung khe Sotropha hing yag ou, Sotropha hing khe joto takhu rao sipai ou. Hing khe ro Sadhu Chondro hing khe joto sipai ou. Brang ek somoi yo bo haphaih no rokha khe toimo ni karon no tini yo forest department pinto se bo haphaih yo le sigon pha bo kaimai ya kho, bo purbokal jahar haphaih yo nang jodi media rao pho, ang takhu media rao no pho samchu, bo haphaih yo sigon pha pho nuh ha hing khe forest rao taoh aphun jora ni ching bai dokhol khe ri ya khe rokha khe toimo sei. Sorkar no ri ya hing pho, ri ya hing ye bo haphaih yo dokhol khe ri ya, ma bo ye chung le kri jamo ni karon no. Bini sara Tripura wo sigun kai ri pai ha, forest rao pa dokhol khe pai ha. Arpho bo haphaih yo le purbo Kaljari joto tutuk je area tongmo le forest no pinto ha ri ja ya chung le, ha ri lai ya khe chung ya chini mchoi mchu song rao akhe rokha khe khuinam karon tong ta om jora pho chung abo no chung rokha khe lai ja ou. Asuh no ang kau pai ri. Khe ata khe ha ang sungmo, bo Tausi Amoing yo pata kláinaima rao bsa a nouhkhong rao kano? Bo Tausi Amoing yo pata kláinai rao khe besirbhag Sadhu Chandra, Ojodhya, Thanarai para, Iramoni para, Endrojoy, hing khe Kinamohon, bo je bo moi mtang wo maisingmai rao khe, kom pho khe 100 poribar rao nai, bo sudu moi hathái yo kláimo. Total to sara Purbo Kalajari yo chung no patta ri yagmo bo chung char pasta para. Chung no ri yagmo to 445 poribar ka ou. 35 poribar ka ou. Aro bsing yo kisu ongso tola wo tong ou. Baki bo hathái yo no mai ja ou. Acha, ata nini mmung khe? Aini mmung khe Kulendro Reang. Para? Para khe Ojodhya para. Hing khe bisi khe Kalajari bisi. Sub division? Sub division Gandachara, constituency khe Raima Valley.